Mienh gorngv Yesu zoux dorngc Dingh Gong Hnoi. Da'yietv mingh taux da'hmz yiemc, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo jiex mienh nyei mbiauh ndeic. Ninh nyei sai-gorx nietv mbiauh dorv nomv nyanc. Maaih deix Faa^li^si Mienh naaic gaax, Ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi maiv horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo weic haaix diuc zoux? Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix jauv fai? Ndaawitv Hungh caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ndaawitv Hungh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh zorqv gengx Tin-Hungh wuov deix njuov nyanc. Naaiv deix njuov kungx sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Mv baac Ndaawitv nyanc yaac bun gan ninh wuov deix mienh caux jienv nyanc. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Aengx maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu bieqc norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih laanh mienh mbiaauc jieqv buoz waaic mi'aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu ziouc cienh mangc jienv. Mangc gaax, Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc fai? Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Daaih souv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien oc. Wuov laanh mienh ziouc jiez sin souv jienv wuov aqv. Yesu gorngv, Yie naaic gaax meih mbuo, ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Yesu huin mingh mangc ninh mbuo dauh dauh aengx gorngv mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. Wuov deix mienh qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh oix hnangv haaix nor zoux bun Yesu. Wuov deix ziangh hoc Yesu faaux mbong-aiv mingh daux gaux, yiem wuov ziangh muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. Lungh njang nyei ziangh hoc, ninh heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih, ziouc ginv cuotv 12 dauh, aengx heuc ninh mbuo benx gong-zoh. Ninh ginv Simon, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc Bide, caux Bide nyei youz, An^ndaa^lu, aengx maaih Yaagorpc, Yo^han, Filipv, Baa^to^lo^miu, Matv^taai, Tomatv, An^fe^atc nyei dorn, Yaagorpc, Simon, dongh mienh heuc Hnamv Guoqv Zaangc wuov dauh, aengx maaih Yaagorpc nyei dorn, Yu^ndaatc, caux maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc.